Come on. Naluara sooq imannak aallarteqattaarniakujunnarlugu. Come on. Silamut Periscope-eriartulaarama sila alianaappallaaqimmat. Taava massakkut uffa pallalaalerpunga, Siiva ullaakkorsiutiliorpoq. Illarissora. Altid. Anna qaqortuliaa. Soorunami taama ersarlutsigisaq. Aatsaat. Aluu. Aluu. Aasina biilertoq. Qanormali? Oo. Suleravit? Aneertunga, pisuttuarujoq. Susoqarami? Silagissuaq. Susoqarami? Aa, nukaga aallaramiuna, aallaramiuna baajeriartoq. Aallartussaallungalu takoqqittussaannginnakku qaammaterpassuit. Chill. Illimmi sugavit? Angutaatiga ilagigakku. Massakkut tiitorujoorput, minti mama. Filmerujoorjutaa angutaatiga akornusersorpara malinnaaniartukassaq. Taannaana aallarnissamini piareersartoq. Upernaviliarniartoq. Kummaana utoqqatserpunga Siiva aallarnerani vloggeqqinnginnama, ullumikkut vloggeqqissuunga, aatsaannguaq takoreerparsi, iMoviemi ukiorparparparparpassuit suliarisarnikuuakka videoliakka. Taava massakkumi Final Cut Pro-mut nuuppunga. Ilannguanni atortukka tamaavimmik nutartertut. Nuann. Min skat. Min skat. Tikikkavit? Ja. Ilumut. Ilumut. Maaniippit? Oo. Uani qimmertarput. Tassa atortagaalu imaattuuvoq anti-aging. Inuusunnaasa. Naa, crememi iluarnerusumik nassaarnikuunngilaq. Illit naa. Uangalu naamik eqingasuluunermi uanga ajungajakkaluarpoq naamik, kisianni-una angalalerama amera paariunnaarakku taamarsuaq isikkululeriasaara. Ai. Aallilaarluta assiutitsinnut ikkuffimmik taakaniissappata suli. Delikatessimut neriartussaq aappisiniassaanga. Suliartunnginninni. Sumiikkavimma? Ausi Upernavimmiikkama qujanarujussuaq, nuanneraluannaq. Ilisarsisimasunnullu qujanaq. Ataaseruna qanoq iliortoq? Aa. Naa, ataaseruna puigeqqinnaangaarakku. Orneriarlugu oqarfigigaminga. Arnaataataga usiginnaartaraminga, naamik taaginngaanngilarooq. Taaginngarsuaq saluppallaaqaaq. Angutaataata oqarpoq ilumut naamik taaginngaarpoq. Oqarfiginarpara naamik kamera 20 kilomik atisitsisaq. Ja, ja. Qujanarsuaq. Upernaviup nuanneraluannaq. Assini immaqa takutinniaraluarparma ila. Nå ja. Ilanngukkumaarpugut, immaqa ilanngukkumaarpugut. Ila. Taqqamani susigavit? Assigiinnarlugu. Taava marluk qaangeraa 14.30 nuileritittussaavunga Salon Pukkimi neriniarlungalu neripallalaara. Killarteqqammerpunga. Taakani imaattarniaraluarama sussaannginnarama nujakka nuisutinngilakkuluunniit. Aaku. Aa, ilarraal allatulaa nujaqarsinnaanngorluni. Nujaannaarama uffalaariarlunga imaallaat first impressioni immiunniagara ilaqutaqarnermut immiussinnaanikuunnginnakku immiutilaassavara taakku nujaannaavunga. Amerlasoorujuk. Uffapallalaariarlunga. Hej. Assiussuagut nivinngarniarlugit ulaparujoorpugut. Nassaarippa? Aa, aappaluttuinnanngulerluta. 1 kilo? Suunuku ujarakkit? Og 2 kilo max. Nipputsitsissutissagut. Uku nivinngarniarivut. Assilinikuusakka. Kaangisoo. Unde. Immaqa ataaniittut kinerutiinnarlugit. Ilaa. $200 billion company. What was Dad thinking? I mean, you're all lawyers, right? Maybe someone must have questioned his sanity in the end. Someone must have thought about Sumortikkusuppiuk qummut ammut? Immaqa qulaaniittut qummoortillugit. Aa. Taava sorlermaa sorliussava? Sopeqqutaaguna. Angutaatiga sinittoq. Naggami immiussivunga, Final Cut Pro-kkut immiussakka killupallariarlugit. Naasimanagu vloggi aatsaat malugilerlugit aqagu takutikkumaarparput, ine qanoq isikkoqalersimanersoq. Ajunngitsunnguuniarisi eqqaamallugu, subscribe toornissaa ajunngitsunnguugisi. Takuliuk. Bye.